Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. «Афон» аспортзал ҿыц аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит, абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 7 миллионк инареиҳаны аԥара. Аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачара иалахәыз Ҭырқәтәылантәи иааз 16-ҩык аҿар ирыҭоуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Гагра араион ахадара Очамчыра ақалақь ҳамҭас иарҭеит агәам еизгага атехника ҷыда. Аԥсны атрансфер рныҟәцаҩцәа рхеилаки атакси рныҟәцаҩцәеи, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи, атурист фирмақәа рхаҭарнакцәеи ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҭаацәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргеит. 16 шықәса ҵит Аԥсни Урыстәылеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи. Аҩ-ҳәынҭқаррак рзы ари аҭоурыхтә ҵакы амоуп. Аԥсни Урыстәылеи рыстратегиатә еизыҟазаашьа шьаҭас иамоуп. Ҩ-жәларык русеицура аҿиара, арӷәӷәара ргәы шазыҳәо аанарԥшуеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Уи азы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын цәыббра 24, 2014 шықәсазы. Ҳара иахьа ԥхьаҟатәи ҳусеицура ҳажәларқәа ринтересқәа ишрықәшәо агәра ҳгоит, ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи шьақәнаргылоит ҳәа ҳәоуп ашәҟәаҿы. Аполитикатә мчрақәа рахь ааԥхьара ҟанаҵоит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент. Уаҟа иҳәоуп. Иҳаҩсыз амчыбжь азы апротокол ауп ҳәа асоциалтә ҳақәа рҿы излацәажәоз адокумент инаваргыланы, акыр ацәажәарақәа хылҿиааит Жәлар Реизара апарламент аусурагьы. Ишабалак ахәшьара арҭо иалагеит. Апарламент еснагь Аԥсны жәлар ринтересқәа ахьчоит. Ҳтәыла аекономика аҿиаразы акрызҵазкуа апроектқәа адепутатцәа аҿагылоуп ҳәа иҟоу атезис ҵабыргым. Аԥсни Урыстәылеи ҳаиҩызаратә еизыҟазаашьақәеи ирыхәо зегь ҳадгылоуп. Урыстәылеи ҳареи ҳпарламент бжьаратә усеицура иацаҳҵоит ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. «Афон» ҿыц аспортзал аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Ҩеихагылак змоу ахыбра ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәыршәаны идыргылоит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵала ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 7 миллионк инареиҳаны аԥара. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Аибашьра ҟалаанӡа ари ахыбраҿы иҟан акинотеатр, анаҩс Афон ақалақь ауааԥсыра иазырӡбеит аспорттә зал аиҿкаара. Ари ҩеихагылак змоу ахыбра ремонт амамызт, аспортсменцәа актәи аихагылаҿы акәын аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахыбра зегьы еиҭашьақәыргыламзар ада ԥсыхәа амамкәа азҵаара ықәгылеит. Уи азы атәыла ахада Аслан Бжьаниа иахь аҳәара ҟарҵеит. Ахыбра актәи аихагыла Афон иалҵыз рыцхыраарала еиҭашьақәыргылазгьы, аҩбатәи аихагыла Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәан, ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иазоужьын 7 миллионк инареиҳаны аԥара. Ари азҵаараҿы ацхыраара ҟаиҵеит Афон ақалақь аҟынтә Жәлар Реизара адепутат Ахра Ԥачлиа. Афон ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәоит аспорт иазҿлымҳау аҿар шрымоу, атәыла анапхгарахь ианрыдҵаала иаразнак ахаҵгылара шроуз атәы. Ҭабуп ахиҳәаауеит ирзыҟаҵаз азҿлымҳаразы. Аҳәарагьы ҟаҳҵеит ҳаиҳабырахь. Ҳаиҳабырагьы адгылара ҟарҵеит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иҭабуп лымкаала Аԥсны Ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа иасҳәар сҭахуп, адгылара хазыҟаиҵаз, даара ҳгәы иаахәаны иаауп абри аусурақәа имҩаԥысуа. Ҳаԥхьаҟа аҩбатәи аихагыла ҳаналгалак аамышьҭахь, ҳгәы иҭоуп аиқәԥара акружок ахыртлара ҳгәы иҭоуп, нас иҵегьы ҩаԥхьа иаҳнарбап иара азал иаҳзалыршо. Афон ҿыц ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәоит, еиԥш зеиԥшу ахыбра Афон ҿыц аҿы уаҳа ишыҟам. Афон ақалақь аҿар рыцхыраарала актәи аихагыла еиҭарҿыцын. Афон аҿар еилацәажәан, сызҿгьы аҳәара ҟарҵеит ацхыраара рысҭаратәы администрациа аганахьала, иҳалшо ала аремонт ҟаҵара ҳалагап ҳәа. Еизыргеит Афон аҷкәынцәа, егьыс аҩызцәа, ақәлацәеи аԥара, дара рхатә ԥара, ҳарҭгьы иҳалшоз аԥара рылаҳҵеит, иҳалшеит актәи аетаж аремонт аҟаҵара еиқәҳаршәит, мызкы еиҳаны, ҩымз раҟара ҟалар ҟалап, аусура иалагахьан, даара ргәы иаахәаны аҿар анеира иалагеит. Аргылаҩцәа ирҳәоит аусурақәа мызкы аԥхьа ишрылагаз, иҟаҵоу маҷым, ахыб ԥсахуп, ишьҭыхуп, аҭӡамцқәа аԥхьатәи аетап анагӡара иаҿуп, рҳәоит дара. Аусурақәа хдыркәшаран иҟоуп мызқәак ирылагӡан. Фатима Гергиаԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачара иалахәыз Ҭырқәтәылантәи иааз 16-ҩык аҿар ирыҭоуп Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы апаспортқәа рнапаҿы идыркит. Лаура Қаԥшьԥҳа аҿар дрыҿцәажәеит, шәахәаԥш анҵамҭа. Ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара арӷәӷәаразы, аԥсуа диаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьаларазы, агәыбылра дыркразы аусурақәа цоит. Убас иҳаҩсыз амчыбжь азы ҳтәыла аҟны еиҿкаан аԥсуа милаҭтә хәмарра аимҵакьачара. Ҭырқәтәылантәи ҳџьынџьуаа ркоманда 16-ҩык рыла ишьақәгылан. Ас еиԥш ахҭыс алыршахеит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси русеицура иабзоураны. Цәыббрамза 9 рзы Аԥсны иааны иҟоу 16-ҩык ҳџьынџьуаа ирырҭеит атәылауаҩра шәҟәқәа. Бурак Пабба 19 шықәса ихыҵуеит, иара занааҭла дыпрограммиступ. Аԥсныҟа уажәаԥхьагьы даахьан, аха усҟан дхәыҷын. Ҳаԥхьаҟа сгәы иҭоуп Аԥсныҟа нхара ҳәа аиасра, иҳәоит Бурак. Ари, хымԥада, ҳара ҳшыхәыҷқәаз аамҭа инаркны есымша Аԥсны азыҳәан иаҳзеиҭарҳәон аҭоурых аума, акультуроума, уи азыҳәан есымша абрахь Аԥсныҟа ҳаар ҳҭахын, насгьы уажәы атәылауаҩ шәҟәра ҳхроуз даара ҳгәы иахәоит. Ари уажәы еиҭаҳәҳәа сашәҳәеит, аха ажәала исзыҳәаӡом, ари аԥсҭазаараҿы уара ухала иумбар, иузеилкааӡом. Аԥсабара атәы салацәажәозар, даара исгәаԥхеит, насгьы Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсабара аҵкыс иаҳа ибзиоуп ҳәа сҳәарц сылшоит. Уи адагьы ара инхо ауаа даара исгәаԥхеит, избанзар арҭ Ҭырқәтәылантәи иааит ҳәа ҳарҳәаӡомызт, нас абра ҳанхозшәа дара рашьцәа шҳакәу рдырны убас иаҳԥылеит, даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Атәылауаҩ шәҟәы аиура ус ирлас иҟало процессын, аха Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшеи ҳареи иҳалшеит 10 мш рыла уи аиҿкаара ҳәа азгәеиҭеит Вадим Ҳаразиа. Аконституциа ишаҳәо ала, ҳџьынџьуаа ахьыҟазаалакгьы уи Аԥсны датәуп, Аԥсны далахәуп. Апаспорт уи аршаҳаҭга, аха ари апаспорт ус даргьы еилыркаауеит, хымԥада ари шьала икәабоу паспортуп, нас даргьы пату ақәырҵарц ари еиҳау акагьы ыҟаӡам. Ҳзыҳәан раԥхьа инаргыланы, ҳаиқәырхара, аҳәынҭқарра аиқәырхара, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь ихынҳәратәы, ара аҵара арҵарц азыҳәаны, ара иалахәны, ара инхаратәы, ара еиҿиаратәы, убри ауп хықәкыс иҳамоу. Даараӡа рызегьы еицҿакны ирҳәо, ара анхара ҳҭахуп, ара ҳаар ҳҭахуп ҳәа, уи еиҳау акагьы ыҟаӡам. Ҳџьынџьуаа аԥсуа милаҭтә спорт хәмарра аимҵакьачара иалахәхарц азы мызқәак раԥхьа Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵан Адгәыр Гәынбеи Валери Берзениеи. Дара уаҟа рыҟазаара иалагӡаны ҳџьынџьуаа зыӡбахә ҳамоу аспорт хкы аԥҟарақәа ддырбеит, иадрыԥхьалеит. Уи иабзоурахеит ари аҭоурыхтә хәмарра ҳәа азгәеиҭеит Ерџьаи Пачкориа. Аԥсны аҳәынҭқар иҭабуп ҳәа иасҳәауеит. Вадим Николаи-иԥа ахы дыргыланы Рапатиан аиҳабы иҩызцәа, абра Рапатиан иоу изегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар исҭахуп, даара аџьабаа шәылаҳххеит. Нас абри ахәыҷқәа рпаспортқәа ракәзааит, акгьы акәзааит, ҽынла, уахынла, уахьгьы ателефон шәасуан, арахьгьы ҳанаа, 2 мш аахижьҭеи ахәыҷқәа иаарҵаз ибзиоума, ишԥоу ицқьаныгьы ишәҳәауан. Абри еиҳаны иоуп, арахьгьы иаҳзаамгақәаз, игәаазқәагьы иоуп. Нас ҳаргьы даара ибзианы ҳасуан, ҳаргьы иаҳҵара ҳауп ҳәаны ишьыраз лаха. Ҩбазын, ас иаҳхәыцын, абарҭ сашьцәа еидкыланы арахь иааҳгеит. Иахьа ҭоурыхтә мшуп, избанзар, иахьа ҳашьцәа ҳавагылоуп, иҳацыхәмаруеит. Сара сгәаанагарала, иахьа иҟаӡам аҩбатәи аҭыԥ, актәи аҭыԥ, ари ҳара ҳзыҳәан ҳазегьы аиааироуп. Ари алҵшәа ду ҳауӡомызт, Владимир Николаевич, ари амҩа ҳанықәлоз, шәара шәакәмызҭгьы, шәара шәыцхыраара акәмызҭгьы, аԥхьа шәнаргыланы, шәгәыԥ зегьы-зегьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, избанзар, ари иара ахәмаррадагьы, ари зегьы-зегьы абри ахәмарра анеира, уи даараӡа аџьабаа дууп, иара Ҭырқәтәылагьы ацара, абри зегьы-зегьы аиҿкаара, акомандақәа аизгара, даргьы ахәыҷқәагьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, избанзар, ҩымчыбжь рыла абас ибзианы рҽазыҟаҵаны иааны абас ибзианы ихәмарны, ҳара хышықәса ҳахәмаруеит, аха хәыҷык иҳаԥхашьоит, ус ахьысҳәо, иҭабуп идуӡӡан. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы аделегациа алахәылацәа ирыҭан аҳамҭақәа. Иара убас иҟаҵан агәаларшәагатә фото. Лаура Каԥшьԥҳа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра араион ахадара Очамчыра ақалақь ҳамҭас иарҭеит агәамеизгага машьына. Иҿыцу техникоуп, аԥссара адагьы аҵиаақәа аӡы рықәнаҭәоит. Ас еиԥш амашьынақәа хԥа Гагра араион ахадара абиуџьет аҟынтәи иаахәоуп. Ҩба Гагра ақалақь иазынарыжьит, акы Очамчыра ҳамҭас идәықәырҵеит. Иҳәатәуп атехника шаахәаз Гагра ақалақь ахадара абиуџьет аҟынтәи. Иацаҳҵоит ацәгьоуцәа ашәырбара. Арҩашьыгатә маҭәашьар имхын Лыхны ақыҭан инхо атәылауаҩ. Шәаахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан инхо, 1985 шықәса рзы ииз Хьыкәба Давид Гари-иԥа азакәан шьаҭада арҩашьыгатә маҭәашьара аахәаны Аԥсны аҳәынҭқаррахь аагареи амазаареи идрыԥхьаӡалоит. Зымазаара азин ыҟам амедицинатә гәыр иҭаз амаҭәашьар метадон иаанкылаз имашьынаҟны иҵәахны иман. Уи рыԥшааит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аушьҭра гәаҭаратә ҭыԥ Ԥсоу аҳазылхратә зона данахыс аамышьҭахь имашьына агәаҭараан. Атәылауаҩ Хьыкәба Гагра араион ӡбарҭа қәҵарала дырбаандаҩуп. Иаанкыло иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, афольклорҭҵааҩы Зураб Џьапуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥҵоу нарҭдырреи афольклорҭҵаареи рцентр иеиҭеит 1980-тәи ашықәсқәа инадыркны ианиҵоз афольклортә материалқәа ахьҭеиҩыз 150 кассета. Урҭ ацифровка рзырухьеит. 1980-тәи ашықәсқәа инадыркны, сара хаҭала ианысҵоз аматериалқәа, ианысҵоз афольклортә материалқәа, еиуеиԥшым аԥсуа қыҭақәа рҿы, еиуеиԥшым араионқәа рҿы, убарҭ зегьы, шамахамзар, ирнуп абарҭ акассетақәа. Ҭырқәтәыла ҳцаны, Жәабеин иҳаны аекспедициақәа мҩаԥаҳгахьеит. Убарҭ аматериалқәа зегьы абри ҳара ҳцентраҿ иҵәахуп. Убарҭ инарыцлеит иахьа 150 кассета. Сара хаҭала сҳәоит, аха уа сара иаҳҳәап, еиуеиԥшым афольклорҭҵааҩцәеи сареи ҳаицныҟәара, иаҳҳәап, Аԥсуа ҭҵааратә институт имҩаԥнагоз аекспедициақәа рҟны ианысҵақәаз, абри афольклорҭҵааҩ Адгәыр Какобеи сареи еицанаҳҵаз, еиуеиԥшым ирацәаны иҟоуп даараӡа. Акассетақәа сара сзыҳәа даара акрызҵазкуа иҷыдоу ҭоурыхк рымоуп. Абри аибашьраан, аибашьра 1992 рзыҳәан ианалага, сара сахьынхоз ауадақәа рҟынтәи акассетақәа сызгомызт, сбиблиотека сызгомызт, идәылызгаз сдиктофон заҵәык абри ҭаҩга, уаҳа акагьы. Убри рҵакы иасҳәахьан, изеиԥшраз иасҳәахьан Руслан Қәҭалиа, уи сара саншьа иоуп. Аҟынтәи, ажәакала, абарҭ акассетақәа сзеиқәирхеит. Иара акыраамҭа Аҟәа далаханы дыҟан, идәылганы иҵәахит, адгьыл иҵеиҵеит, ажәакала, иара дахьынхоз, аибашьра ашьҭахь исиҭеит. Епос атекстқәа атомк ҭҳажьит, даҽа жәбеи ажәбатәи, 10-тәи ҭҳажьуеит. Убра ирну атекстқәа рхыԥхьаӡара даара иагхон абри скассетақәа Руслан Қәҭалиа еиқәимырхазгьы. Абри ацифрахь ииагоуп дара ирну аматериалқәа. Арҭ ҷыс раҳҭаӡом, избанзар арҭ ҳабла ҷыс еиԥш еиқәҳархо роуп, иаҳахьчо роуп. Сынтәа нахыс абри аҵарауаҩ Виачеслав Чрыгбеи сареи иҟаҳҵеит, иаҳҩит апрограмма Кавказ ҭҵаареи аԥсуа ҭҵаареи ирызку. Убраҟа иалоуп тематика хазны аԥсуа фольклор материалқәа ақьаад ахь риагара азҵаара. Убри аусура Аԥсны аиҳабыра ирыдыркылеит, абиуџьет азыԥҵәоуп. Аҟынтәи сынтәа нахыс аусура ҳалагоит убри иазкны. Убра иалалоит сара скассетақәагьы. Ҳаԥсадгьыл. Ҳаԥсадгьыл аҿы 31 шықәса раԥхьа игаз аиааира азгәаҭара аламҭалаз Аԥсны атрансфер рныҟәцаҩцәа рхеилаки, аилахәыра атакси рныҟәцаҩцәеи, аекскурсиа амҩаԥгаҩцәеи, атурист фирмақәа рхаҭарнакцәеи ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа рҭаацәа рзы агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргоит. Аԥаратә ҳамҭақәа рырҭоит. Акциа аԥхын раԥхьатәи амш инадыркны иалагахьан. Имҩаԥысуеит ҳтәыла араионқәа зегьы рҿы. Дара ирҭаауан иҭахаз аруаа рҭынхацәа. 80 ҭаацәа ирҭаахьеит. Аԥсны атрансфер рныҟәцаҩцәа рхеилаки урҭ ирывагылаз егьырҭ рколлегацәеи дареи рылдыршеит 1 343 000 мааҭ аԥара аизгара. Агәыҳалалратә акциа злам мҩаԥыргаз асиа Аԥсны асоциалтә хьчара аминистрра, Аџьынџьтәылатә еибашьра афонд уҳәа рҟынтәи иаарышьҭыз ала ауп. Иҳаҩсыз амчыбжь азы акциа мҩаԥыргеит Тҟәарчал. Сара, например, хәҩык аҷкәынцәа сыман, аӡәы Гагра дыҟоуп, динвалидуп, абольницаҿы аԥхьаҵәҟьа дынхоит, аколиаска дантәалоуп, арҭ аҩыџьа усгьы жәбоит, егьырҭгьы абас да. Схала саанханы сыҟоуп. Ишәхамышҭыртә убырҭ ирзынамыгӡаз, шәара инашәыгӡа, уа агәабзиара шәыманы, шәҭаацәа шәрыгымкын, убыс Анцәа шәҟаиҵа. Шәахьцо, шәахьаауа, шәымҩа мшаланы. Гәабзиара шәыманы шәҟалап, абзиара шәымаз зегьы. Иҭабуп, иҭабуп, даараӡа иҭабуп. Абзиара шәзаалап. Иҭабуп. Идуӡӡан иҭабуп, ан иахшара зшьаз акры илшозар, шәлашахааит, шәымҩа лашааит, аԥшӡара шәыман Аԥсынтәыла. Шаҟа ибеиахазеи, шаҟа ибзиахазеи, ажәлар зегь шаҟа ибзиа ибабозеи Аԥсынтәыла, ишԥаҟалеи рҳәо, убыс Анцәа ҟаиҵап. Цәыббра 9 рзы Пицунда иаатуеит ауарӷантә хәылԥазы жәларбжьаратәи афестиваль. Пицундатәи ауахәама аҳәынҭқарратә концерт зал аҿы иқәгылоит Аԥсны, Беларусь, Урыстәыла, Иапониа еицырдыруа амузыкантцәа. Уаха иаатуеит асааҭ 20 рзы. Ҳҭыхратә гәыԥ аус аулоит, афестиваль аҟынтәи анҵамҭақәа шәыдаагалоит уаҵәтәи ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь ҿыц иацзааит агәалаҟазаара бзиеи аманшәалареи. Шәааи, еилаҳкаап иааиуа амшқәа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҳазҭалаз амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, амчыбжь аҩбатәи азбжаз амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, избанзар ақәа леилоит, аҳауа ԥхарра лахәхоит. Уаҵәы аҳауа ԥхарра аҽаԥсахӡом, зеиԥшла ҳахәаԥшуазар, 29 градус рҟынӡа инаӡоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 29, уахынла 25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Очамчыра ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Тҟәарчал ҽынла 28 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 29 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥшаласра маншәалоуп 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 29 градус ыҟоуп, аҳауа қәыхәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәгәы шьҭызхуа ажәабжьқәа рацәазааит, сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Шәманшәалаз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.